Toko, jo. Dasar mose. Morok makan gora. Kurang morok, morok. Hata mauliate ma di hita pomparan ni Ompunta Siraja Oloan. Di naung marsada ni roha hita naeng mangulahon adat na bidok ni Ompunta Siraja Oloan. Ate. Songon i ma nang di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompunta Siraja Oloan na di huta on. Na laho tinggal sora bahkan na bela site marula. Dongan sabuda sora minggu dua. Wah, pasahat ma jo tu abang. Sada ma hita ate. Jadi songon i ma mauliate ma di hita. Asa balintang ma pagabe tu batang sitadoan. Ari hita pomparan ni Siraja Oloan pagabe tu batang sita marsipaolo-oloan ate. Wah. Jadi songon i ma di na tutua ni huta na huboan hami na saluhut hata. Dongan sahuta nami saluhutna. Sisada pangkataion ma hita ate, raja nami. Asa tandamu ma tandamu, pandomu ma pandomu, asa ma sian na horas ate, dos ma rohanta, mauliate ma. Jadi songon i ma songon di parhundul di hita saluhutna. Di hita pomparan ni Siraja Oloan, asa sada ma hita dison ate. Songon i nang di pariban nami. Asa sahundulan di hita pariban. Tarlumobi di dongan tubu na sapangurupan. Dos ma rohanta ate, Bapa. Mauliate. Songon i ma nang di hulahula nami saluhutna sahat tu sahat tu toru. Asa di siamun nami parhundul raja nami. Songon i ma di raja ni boru nami, di hera nami, di hera nami parhundul. Asa amang pangalapan gogo sangkap hulahula marga Naibaho. Tarlumobi di pomparan ni Siraja Oloan. Jadi songon i ma amang boru marga Siahaan. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di hita saluhutna. Hata on, di hita na mardongan tubu. Pomparan ni Ompunta Somba Debata na gabe. Marningot di mula ni na dua-dua. Adong hata na mando. Tuan sian na dolok marsipontong saluhutna. Na pinungka ni na parjolo, denggan tapature-ture sian tubu. Ia ulaon on, i ma di bona hasuhuton sian pomparan ni na mora i tano. Jangkon i amang, di hita pomparan ni Ompunta Toru na Pitu. Asa jolo hubahen sangap do tu pinompar ni na ompung. Marhite ompung, marsoara do hamu raja nami. Gabe ma jala horas. Hubahen sangap di pomparan ni na ompung Raja Hinalang. Marsoara hamu ompung doli. Gabe ma jala horas. Hupasahat hami tu pomparan ni na ompung Juara Mona. Soara hamu raja nami. Juara Mona. Mauliate ma di Tuhan. Pomparan ni na ompung Tuan Pangorian. Sisada tolu ma hita. Mauliate ma di Tuhanta. Tarlumobi ma nang di pomparan ni na ompung Panuhutan, Sibutuan, na mora i tano. Gabe jala horas. Di pomparan ni na ompung Tuan Mangilas. Mauliate ma nang tong tu sian pudi bulan kami sana. Marsoara hamu tu pomparan ni na ompung Tuan Mauli. Sisada tolu ma hita raja nami, di pomparan ni angka amangboruku, anggi doli Simanjuntak dohot anggi doli Hutagaol. Mauliate ma di Tuhan, gabe ma jala horas. Mauliate ma di hita, tarlumobi ma nang di hamu raja ni hulahula nami, keluarga besar Naibaho, boha raja nami, nga boi pasahaton nami, ro hami pasahaton pinggan panungkunan on. Mauliate ma amangboru, dos ma rohanta ate, sada panjaloan do hita ate, tarlumobi di dongan sahuta nami. Na saluhut pangkat songon i nang di hulahula nami saluhutna. Jadi di raja ni boru nami, asa suruon nami amang, borhat ma jolo amang. Na tongtong ma raja i, tampuk ni ewek tu jolo nai, tampuk ni tenda i. Na maniup miki ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni Ompunta Siraja Oloan, dison na dipasahat amangborunta marga Siahaan, i ma pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Sada panjaloan ma hita ate. Songon i nang di na tutua di hita na huboan hami na saluhut pangkat dohot di hulahula nami saluhutna. Sada panjaloan ma hita raja nami. Jadi songon i ma amangboru, mangkatai ma hita amangboru. Mangkatai ma tutu raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di naung marpungu hita di pogu ni alaman, laos hundul hita di atas di rade tiar, anggiat ma tiar panggabean, tiar ma parhorasan tu pamilambanta pardenggan basa di hita na marhulahula. Ima tutu. Amangboru na burju. Gabe taruli do hami amangboru di Sipangarumpasa, mardongan duhut na marsaor na pinatupa muna i. Asa marhite i ma raja nami, anggiat ma pamuras na di daging saudara tu boru Sipangarumpasa, atau Sipangarumpasa, jala Sipaulak ma saluhutna. Asa dongan nami songon hata di tubu na mandok. Asa binoan hotang lang, hotang malo inna baen hite-hite di tonga ni robe. Horas hami na manganhon parbibatan dari homa ompung nami sitangkingan mangale. Asa marhite i ma amangboru. Dison dipasahat hamu pinggan panungkunan na hot di huburan. Anggiat hot ma tutu Tuhanta mamasumasu di hita angka na marhulahula boru. I ma na marisi on boras pir. Asa pir ma ho pongki na bolbol pansalongan, pir ma tondinta saluhutna lujuluju dari ni angka pangamuan. Dison adong tanggotanggo na ruru. Anggiat ma tu joloan ni ari on asa roha ni Amanta Pardenggan Basa i lam tu bona di angka partuturan ni hita na marhulahula boru. Adong hata ni ujung na mandok asa sinuan bulu na di tonga ni huta. Sibaen na las. Di naung martutur hita na marhulahula boru, anggiat tu joloan ni ari on antong sibaen angka na horas. Dison adong napuran tiar, dapotan simarabura simauliate. Anggiat mauliate ma di Tuhanta di ari hita di ari pangabian di ari parhorasan. Hata ni jolo tua na mandok, asa napuran taruhon na ragi parsiranggoman. Molo tung badanta marurang anggo tondinta hot ma marsigomgoman. Dison adong ringgit sitio suara na pinungka ni amanta pamarentanta. Sipalas roha ni na magulang tarlumobi ma di angka parsobut ni dolok. Asa marhite i ma amangboru nami songon hata ni jolo tua na mandok. Asa binanga ni Sihombing na nirokka di tabo alatna. Asa tu sanggar ma poring tu lubang ma satua. Gabe ma antong na di bangunan sini pabangun-bangun, parkatiga horas na angka panggabean. Asa marhite i ma amangboru na burju. Marhite i pinggan panungkunan na pinasahatmuna. Asa sungkun mauliate hata sise di laluhu. Asa dia ma nanana dia, ulaonna dia ma hatana dia, tangkas ma amangboru nami marboaboa. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Raja nami, raja nami. Di partingkian na lehet on, naung taruli hita nangkin marsipanganon, minum aek sitiotio, dohot di hudut na marsaudara. Hata horas nami ma i raja nami, tarsingot di sipanganon masak i. Asa sititi ma inna sigompa, golang-golang do ianggo pangarahutna. Tung songon dia pe na pinatupa ni raja ni boru nangkaning, sai Tuhanta ma manggohi dipasupasu. Tarsingot hita na hundul di gabe tia. Tiada ma parhorasan, tiada ma hagabeon, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Digohi hamu silas ni roha nami marhite tingki simudurudur. Hupasahat hami do raja nami, disi do daina, disi do sirana, disi do nang hatahonon nami, huamauliate hami raja nami. Asa bagot na marhalto na diagatan di robean. Horas hami marga Siahaan na manjalo, marlipat ganda, ganda di hulahula nami na mangalean. Tarsingot di sintuhu ni sipanganon ni raja nami, dohot di sungkun ni raja i. Panggabean, parhorasan do raja nami. Gabe ma tutu jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Amangboru na burju. Nangkin hupasahat hami do amangboru, i ma tingki tio, tingki sahat, tingki simudurudur. Anggiat manguduruhon anak, manguduruhon boru, antong di boru nami dohot di anak nami tumpahon ni Amanta Pardenggan Basa. Molo tung songon i pe amangboru nami, hupasahat hami marhite tingki tio, tingki sahat, tingki simudurudur. Hatahonon nami songon hata ni jolo tua na mandok. Asa tintin na tinopa inna golang-golang do pangarahutna. Tung songon i pe tingki tio, tingki simudurudur na hupasahat hami, Tuhanta manggohi pasupasu. Amangboru na burju. Asa siudurudur na songon na mardalan, sombarna songon na hutu. Asa tangkas na uju Purba, tangkas na uju Purba. Tangkas do na marruba, tangkas ma hita na mamora. Asa sisisir na songon na marboni, jolo songon na marboni. Di hata ni panggabean parhorasan na pinasahat amangboru, tangkas ma amangboru nami marboa. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja nami, raja bolon. Na manangkasi rohanta apala di partingkian on. Songon na nidok ni situatua i, tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Tangkas hita mandok, tu tangkasan hita mamora. Patorangan nami ma, panangkasi na uli di ulaonta apala di partingkian on. Raja nami, raja bolon. Adong hata ni situatua i na mandok, magodang ninna anak, na ingkon do pangoluhon. Magodang boru, na ingkon do pahutaon. Di ari-ari na salpu i, pajumpang bohi, mardos ni roha, di anak dohot boru ni huria i. Na singkop hami raja nami, ro tu bagas ni raja i, na uju i, i ma ulaon tudusa. Nunga sada rohanta raja nami, jala las na subutan di partangkok ni mata ni ari, na rap udur hita manguduti di anak dohot boru ni huria i, manjalo pasupasu pardomas saripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona i. Di partingkian on raja nami, manggohi na uli ma hami, na laho mambayar adat na gok ma hami raja nami, songon sinamot ni parumaen nami, jala na boi hupasahat hami rambu pinungu ma raja nami. Sidobori. Gabe ma tutu jala horas di boaboa ni uli, boaboa ni garekan, nunga tangkas on marboaboa amang boru nami marga Siahaan. Tingkos jala dohot do amang boru, songon hata ni uli na mandok, di dia buru hura na baen hite-hite, molo adong anak magodang gabe pardidan, anggo marhot ni hite. Hite ma amang boru, asa Daerah Simalungun, Maluku, Sibotar, Andorra, Tangkas, Tungku, Siauk, Lobo, Merha. Di naung hita boru ni Tuhanta, boru nami na gabe parumaen ni anakmu na gabe hera nami. Marhite naung boru nangkin dipasahat didok hata hamu do, rambu pinungu do na laho sipasahaton nami amang boru. Asa marhite naung boru, andorang so hujalo hami. Ala dison do hulahula nami Raja Situmorang. Amang boru, ndang barani hami manjalo na nihatahonmuna i saleng so hupasangap hami tu hulahula nami Raja Situmorang. Asa pasahat hami do tu Raja Situmorang. Baru ma amang boru, baru ho, ai pasahat hamu hami hulahula Situmorang. Nunga ringkas na tarsarita i, jadi kan dengan itu kita amang boru, boru harus kan hulahula. Jadi na ro songon i nama raja, nang di tulang nami, bona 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 ni ari sahat tu hulahula na mangarangi sada hata ma di raja nami. Tapi molo di raja tulang i huta na huta kami na saluhut hata. Songon i ma di raja nami, sada panjalo ma hita do. Jadi songon i ma amang boru na burju. Gabe, gabe, nunga huarap hami sahat tu hulahula nami Raja Situmorang, parsingot di somba ni uhum marhite pangamotan ni boru nami. Mauliate ma di Tuhan, hinauli ni sada ni rohanta raja nami, apala di partingkian on. Partingkian na lehet on raja nami di dos ni rohanta. Pasahaton nami ma sinamot ni parumaen nami i, manggoli na hurang gok, opat tali ma komputer na manghitung raja nami. Pasahat tu hulahulanta. Manggoli na hurang gok ma raja nami, 2 juta nai. 2 juta nai ate. Jadi songon i do di raja ni boru nami. Andorang so hupasahat tu sipaduan, jolo hitung amang boru do, boha na pas 2 juta, unang gabe hurang. Na pas be ma, alani ulang tiop ma, nga mate. Harus tempel. Opat tong sak rupiah, satu orang itu. Kan do, do, do. On sada bere hita, ate. On malabar na do, do, gitu. Ate, on jau. Marga jau, masih. Jadi songon i ma, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, jadi. Di na hujalo hami amang boru, i ma panambotan ni boru nami, manggohi na hurang gok 2 juta nai. Jadi songon i ma dohonon nami tu iboto nami, simatua ni boru nami. Nang hujalo hami ibotongku na burju, panambotan ni boru nami, i ma parumaenmi. Las roha nami ibotongku. Asa do nami songon hata ni tubu na mandok, andorang lupa tubu-tubu lombu, andorang titi tubu-tubu lombu. Nang asa umadu ho parentahon tu sahat, tu na marnini sahat tu na marnono. Songon i ma di boru nami dohot di hela nami. Marhite silas ni roha nami naung manjalo pasupasu pardomas saripeon tu hamu sian Tuhanta marhite naposona i. Di bagas joro na pinarberenda i. Nga hujalo be sinamotmu borungku na burju ate. Asa adong nami songon hata ni pasupasuon tu boru nami dohot di hela nami. Asa tubu anak ina tugas kodir dohot di Purbatua. Sai tubu anak mau tubu boru dongan mula sahat tu na saur matua. Jadi songon i ma boru ni raja. Di inongku boru ni raja, nga hujalo be pangamotan ni borunta i manggohi na hurang gok 2 juta nai. Hupasahat ma ho tu ho inong. Tampulon marsi, tampulon marsi, taruhon ma butuh ni asa hupasahat sinamot on ate. Baen ma tu angka na denggan, hora ni sinema. Tarima hami ni. Gok do boras on. Asa maranak gabe alana hepeng boru do. Jadi songon i ma amangboru. Jadi nunga hujalo be pangamotan ni boru nami manggohi na hurang gok 2 juta. Jadi amangboru na burju. Anggiat gurgur panggabean, gurgur nang parhorasan tu parumaen parengge sai tu joloan na ro. Baen panggurguri nai. Langsung kita tok di lain, kita di dongan. Olo. Jadi songon i ma amangboru. Olo, kan kita. Saat kita tu pada dia. Jadi, jadi. On siapa mau kan? Olo. Asa denggan baen amangboru. Karena merah. Asa tu pamarai, Pak Riko. Idi ma raja. Idi ma raja. Ama Riko. Itu tadi raja nami. Gabe do na horas ni do. Pasahat ma jo tu tulang Situmorang. Tulang i parbaen do. Itu raja sangap raja nami. Raja nami raja bolon. I panandeon gora-gora sian hami dope on raja nami ate. Annon raja nami partingkian pasahaton nami dope tu hamu raja nami. Asa hamu manggora di hamu angka na marhahamaranggi. Mauliate. Pasahat ma jo tu Simolohon. Iboto ni parumaenmi. Idi ma raja. Pasahat tu Pak Aupa. Olo. Jauh mana aja? Pak Aupa, jadi ya. Ini coba dulu. Lanjut aja lagi. Pasahat ma tu Pariban. Omak Cintia. Oh, ini mana Pariban tadi? Omak Cintia. Oh. Itu lanjut ke mana dia wih tadi tadi? Nah, oh, siapa mau Pak? Oh, anak-anak sudah baru, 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 no. Jadi songon i ma di angka bapakku. Maksudku, oh, berapa do, tu parorot, ate. Ini ya, Pak Juri. Berapa ya? Karena harus diurus ni boru nami marorot parorot ni. Maksudku songon on do bapakku na burju ate. Di hamu angka bapakku na ro saluhut hata. Molo sian ahu dongan tubu di huta on, molo sian panggabean do na ro di huta on. Asa tangkas hamu ma na manjalo di hamu ate. Pasahat. Jadi, tabangku, lalu mangkasahat halak bapa, mau angka hasuhuton. Ada sahat na kiparorot i kan? Nga sahat, ada sahat. Mauliate ma. Hita na marhahamaranggi.